enloquecido, las ha trastornado con su forma de bailar. Las muchachas lindas no quieren bailar, están esperando Sergio el bailador, porque tiene gracia para moverse con sabor, y a ellas les gusta cómo las mueve el señor. Ya llegó, ya llegó, ya llegó Sergio el bailador. Llegó, llegó Sergio el bailador. Ya llegó Sergio el bailador. Él va a la fama y en San Nicolás. Ya llegó Sergio el bailador. Bailar jalao le gusta más. Ya llegó Sergio el bailador. Nunca es presumido, es un buen amigo y mete a los bailes botellas de vino. Ese bailador tiene corazón y es enamorado, pero de a montón. Y es enamorado el tipo. Cuéntame, ¿cómo estuvo la cosa con Tania?